Willkommen zurück. Wir sind immer noch im Haus Vulkan, aber wir stehen über der Posttür vom blasphemischen Lord Raikar. Und eigentlich habe ich gar nicht so gross Lust auf den, aber ja, muss man halt machen. Gehen wir mal schauen. Hat schon mal gut an. Hey. Very well. Join myself and King as family. Together we will devour the very core. Immerhin schon fast, weil irgendwie habe ich gar nicht geglaubt, dass ich so weit komme. Aber ich habe auch gelernt, man muss gar nicht die Spezialattacken machen, sondern man kann auch die normalen brauchen. Das habe ich irgendwie gar nicht so gecheckt gehabt. Und dann tue ich jetzt sagen, wir brauchen, glaube ich, nur eins Magie, das langt. So. Probieren wir es nochmal. Ja. Ja, schon viel besser dran. Schon geschafft. Können wir noch das Level up machen? Und zwar tun wir jetzt Magie auf 20, habe ich entschlossen. Jetzt nehmen wir wieder unsere Standardwaffe ausrüsten. Ist auch ein bisschen runter. Ja. Jetzt gehen wir mal da schauen ins Haus Vulkan. You. It's true, then. You've defeated our lord. No. I must thank you. Our lord was yet weak. You have taught us that. Defeat is not the end. Our lord is immortal and will one day rise again. Stronger. Until then, I must stay the path and do my part. I will leave the Volcano Manor before long. I suggest you do the same. I will miss these encounters. The champion who walks the tainted path shines all the more. I always was an admirer. Perhaps we will meet again. Perhaps we will meet again. Ja, wir sehen es auch nochmal, aber sie geht auch nicht wirklich weg. Jetzt hat sie hier noch ein Item. Okay. Aha. Jetzt weiss ich aber das gar nicht, wie das mit ihr da aussieht. Ob sie jetzt auch gegangen ist oder ob wir da nochmal müssen herkommen. Oder ob sie dumm ist. Sie ist jetzt weggegangen. Ah. So, da ist sie nicht. Können wir vielleicht noch geschwind mit Patches reden, ob der noch etwas zu erzählen hat? Now you've gone and killed Rykard. You scheming little bastard. Cripes, you make this nonsense seem, well, less nonsensical. Perhaps a Tarnished will be Elden Lord after all. But for now, this manor is finished. The demigod beast is slain, and Tanith has lost her head. A fine mess. But how else could it end? When Daddy Ambition's head over heels courting Lady Blasphemy. Well, here I am, untethered once again. Goodbye, my friend. What is it? Oh, come to make a parting donation to Pack. Hat er nichts Schlaues. Stingy. Ja, sie ist noch da. Gehen wir mal da schauen. You've always been so kind and uncompromising. I suppose I knew in my heart of hearts how kind and uncompromising you always were. Ja, wir geben ihn nicht. Ich glaube, da kann man auch noch für etwas anderes brauchen. Ja, da ist sie nicht. Gehen wir nochmal da schauen. Eigentlich sollte sie irgendwann verschwinden. Ja, jetzt ist sie weg. Jetzt hat uns ihr das Medaillon gegeben, aber ich glaube, das ist ziemlich scheiße. Oder ihr Talisman, meine ich. Ja, das. Erhöht den erlittenen Schaden. Das brauchen wir nicht. So, dann würde ich sagen, gehen wir noch zum Heiligen Turm. Ich glaube, das hier der richtige sein für den Rykard. Ja, das sieht passend aus. Ja, geht immer so lang, bis man da oben ist. Jetzt haben wir das Feuer. Und da können wir schon die Rune wieder herstellen. So. Ja, mit diesem Bild verabschiede ich mich. Bis zum nächsten Mal. Dann machen wir dort die Schattenburg.